Guys, welcome back dari Abang Official Channel. Sesuai dengan janji saya, Dennis Syahmin nak tengok saya buat main game YouTube malam ni guys. Kita akan main game Battle Cat. Battle Cat ni game best guys. Ni game lawan kucing. Game kucing dia macam-macam. Ada macam kucing pedang, ada kucing Iron Man, ada kucing Ake, ada kucing ninja. Gitu guys. Ya guys. Kita kena lagi bos. Mantap bos. Kena lagi guys. Jadi guys, pecah. Wow, tengok ni guys. Wow. Iron Legion. Tengok guys. Kita dapat ya. Semoga dapat. Bismillahirrahmanirrahim. Kabum. Dapat ikan super rare. Dapat Silver Cat. Mantap. Okay guys. Okay. Gambar Toto kita. Oh, tu gambar kucing kita tadi. XP. Dapat XP banyak guys. Dapat nak. Okay. Kita nak. Kita akan lawan. Kita ambil benda ni. Kita ambil. Apa ni? Titan Cat. Mantap. Okay. Awak sikit je. Kita akan ini. Okay guys, ambil lah. Kita sikit lah. So, kita main. Kita lawan Frenchies guys. Sebelum tu kita akan ikut. Guys, saya banyak berjuta. Ya, kita guna biasa lah. Kita guna tiket lah. Okay, kita akan lawan Frenchies. Ya. Lawan dok. Enjoy. Itu download ya guys. Dia ada macam-macam kucing. Ada juga yang bukan kucing. Ninja Hayabusa. Namanya Hayabusa. Kita dapat ada fisik dapat tu. Cat lembu tadi. Enderman cat juga. Banyak.
Baik, kucing yang kuat dan kucing lemah. Lembu mati. Menang. Hebat ya guys. Saya akan gacha lah. Cek dulu. Suatu time. Kita mau. Ini kecil. Okey. Dah, buat tu. Okey. Beli. Chẳng không nhân ya. Vậy. Ada. Đấy. Apa ada kucing. Oh. Sorry guys. Oke, sampai sini videonya. Lupa subscribe dan share. Bye bye.